Oke, kita mulai. Ada pertanyaan, kenapa ada golongan obat anti hipertensi itu menimbulkan efek samping batuk kering. Yang pertama-tama yang harus saya terangkan adalah tentang obat-obat anti hipertensi. Ada 3 golongan obat yang menimbulkan efek batuk kering pada pasien. Ini terjadi dari 5 sampai 35 pasien yang menggunakan obat-obat anti hipertensi, terutama pada golongan S inhibitor. Sebetulnya ada 3 macam obat anti hipertensi yang menyebabkan batuk kering, yaitu golongan-golongan S inhibitor, kemudian golongan-golongan antagonis beta blocker, dan yang ketiga golongan obat kalsium channel blocker. Tapi yang paling kuat, yang paling sering menimbulkan, yang tadi saya sampaikan 5-35% pasiennya menderita batuk kering, itu adalah golongan-golongan S inhibitor seperti captopril, enalapril maleat. Ini yang menimbulkan. Bagaimana proses terjadinya batuk kering? Oke, kita lihat mekanisme kerjanya. Golongan obat S inhibitor itu bekerja memblok, menghalangi terbentuknya angiotensin 2 dari angiotensin 1 pada ginjal. Dimana kalau angiotensin 2 sudah tidak terbentuk, berarti terjadinya cairan tubuh atau mengurangi cairan tubuh. Ya, akan dikeluarkan cairan tubuh melalui ginjal terus ke urin, sehingga volume darah pun akan berkurang.